السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله. Аявлу дин къардашларым, вагь къардашларым, шу зат булан Аллагь къоркъута бизин. يخوفنا. Аллагьу Таала къоркъута бизин биз алда гёрмеген аламатлар булан. بأشياء لا نتوقعها أحيانا. Аллагь тюгюлмю йиберген гиччи сюрюнжибинни, саранчаланы Исраилни яшларына? بني إسرائيل. Аллагь йибермегенми дагъы гиччи жибинлени Нимруд бийни оьлтюрмеге? للنمرود أهلكه بها. Аллагь йибермежекми дагъы гиччи жавланы, Яъжуж ва Маъжужну оьлтюрмеге? صغيرة ليأجوج ومأجوج يهلكهم بها. Аллагьны гючюн ва къуватын билмей бирев де, оьзю Аллагьдан къайры. سبحانه وتعالى. وها نحن اليوم. Ва бугюн биз эшитип турабыз, гелген бизге коронавирус деген аврув. كورونا. وكيف أنه Адамлар бек къоркъуп туралар. الرعب الشديد منه. وهذا من حق. Озокъда, бары да адам сюе парахат яшамагъа. Аврувларсыз да, къыйынлыкъларсыз да. بعيد عن الخوف. ولكن مع هذا ينبغي للإنسان أن يتذكر دائما كم هي الحياة، يعني، Амма адам англама тарыкъ гьар заман. Шу яшавда гьар адам аврувну да гёрежек, къыйынлыкъланы да гёрежек ва пашманлыкъланы да гёрер. والهم والغم والنقص. Ва шу гьали гелген вирус да адам гёзю булан гёрюп болмай шону. Амма шо гиччи микроб нечакъы адамны оьлтюрюп тура. Гьукуматлар, шагьарлар бегиле, гирмеге къоймай, чыкъмагъа къоймай, айланмагъа къоймай. Адамлар чыкъмай, къыдырмай туралар, къоркъуп. Неге де бек енгил югъа шо аврув. يعني أهل بلاد لا يسافرون إلى أهل بلاد. بماذا؟ خوفا من انتقال هذا المرض. وهو شيء يسير مقارنة بغيره. وأنا أتصور أن هذه Шу бизге гелген аврув гьар бусурман адамны эсге салма герек. Оьзюню дин ёлун ва Аллагь булан байлавун тюзелсин деп. وأن يصحح علاقته مع الله جل وعلا. وماذا بعد هذه الحياة؟ Шу яшавдан сонг не геле? Оьлюв тюгюлмю? Не геле оьлювден сонг? Женнет или жагьаннем? Адам англагъан сонг нечик аз яшайгъанын шу дюньяда, وأن غاية الأمر مرور في هذه الحياة الدنيا. نعيش عشرات 30, 40, 50, 60, 80, 100. 40، 50، 60، 80، 100، بعدين الموت. А сонг оьлюв. Гьакъ яшав оьлюмден сонг гелеген яшав. حياة منعمة. Яда арив женнет бавларда, яда къыйынлыкъ жагьаннемни отунда. في نار جهنم وبئس المصير. فرسالتي Ва шу мени васиятым биринчи очередь магъа, оьзюме, сонг аявлу дин къардашларыма ва къызардашларыма, аналагъа да ва аталагъа да. وأبنائي وبناتي رسالة من الله. Савлай юрегим булан тилеймен, гьёкюнюп этген гюнагьлардан къайтыгъыз Аллагьны ёлуна. Гюнагьлардан да гьёкюнюп, геч мени, Аллагь, деп тилегиз. Аллагь айта Къуранда: «Сиз гёрежексиз, – дей, – шолай гюнню, яшны ичиртеген ана унутажакъ кимни ичиртегенин. Гьар айлы ана тас этежек баласын». Гележек шо гюн, дей Аллагьу Таала. Къайтайыкъ, къардашлар, Аллагьны ёлуна. تبارك وتعالى، ولتستقم أمورنا، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يبعد عنا Тилеймен Аллагьгъа сакъласын бары да бусурманланы аврувлардан ва шу яшавда бизге Аллагь татыву булан, парахат булан сююнюп яшама Аллагь кёмек этсин. Аллагьумма амин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.